Iya. Kita kembali lagi naik, sekarang Grab ya. Sekarang Grab, tadi kita naik GoCar. Ini Teras Bakso Bok, Bakso Bok itu ya. Tadi ada kerupuk kuah, banyak sekali yang jual kerupuk kuah. Ya, ini ada yang sering bertanya, bendi, tempat parkir bendi ya. Kenapa kita pakai suara Ultraman dah? Kita coba di depan. Pokemon. Itu bahasa Inggris. Itu bahasa Inggris. Amokachi apo? Pokemon terus jadinya apa? Aslinya sih dari Jepang. Pokemon. Kita mengarah ke Stasiun Lambuang. Tuh. Wih, ada itu. Masak bajunya gitu. Ya, ini yang pakai Masak baju tu pegang jas tu. Kita lebih baik naik taksi online, tidak susah cari-cari parkir. Luffy, One Piece. Ini Stasiun Lambuang masuk dari arah Jalan Jenderal Sudirman. Alhamdulillah. Vlog, Pak. Iya. Kenapa itu? Iya. Selanjutnya. Dari mana, Pak? Dari sikonya. Ya, kalau Sabtu Minggu lebih rancak naik ko lai. Lek, ndak namonyo ko, ndak lamo nunggu lai, banyak yang aktif. Kalau hari biaso agak payah. Lah banyak potongan kini ya. Nah, lumayan, Pak. Lumayan potongan. Ndak serami dulu tu. Yo, pakai rantau, Pak. Ha. Meskipun dalam kota, raun-raunnyo kami. Anak-anak. Dari sini juga bisa kita masuk ke Stasiun Lambuang. Tuh. Itu masih banyak yang main sepeda. Astagfirullah. Iko apo namonyo, Mak? Mak, anu namonyo iko? Kaca spion. Turunan kaca ciek. Ba? Kaca. Dari situ bisa tu, ah? Oh, bisa. Iyo, ba, ada. Udah, udah kayak bayi aja. Ndak, tapi mobil kita beda. Di belakangnya, ha, kita nggak. Beda-beda auto dah. Masa udah harus lupa sih gimana cara buka kaca doang. Jarang pakai Banyak followersnya, Pak. Aponyo alun lah dah, baru mulai. Ko sabananyo, anu, mo sambil maaja anak-anak. Mi, Mimi apa harus pakai vlog akun sorang, Mi? Nggak pakai akun, nggak pakai akun sorang, nggak apa-apa. Pakai akun ayah bisa? Akun sorang nggak apa-apa. Atau Pakai akun kalau udah lah, ada akunnya. Udah saji, lah bara urang subscriber? Udah. 100. 500. 400. 400-an tapi. Naik. Terakhir Mimi lihat 400. Kalau Mimi, alun lah ya? Oh. Beko-beko ya buat ya. Namanya Milan. Ni untuk bilo, Mi? Ndak pakai mimigmail.com. Ado. Nyo halang gadang, nyo habis baru buka lo akun. Iyo, iyo. Ndak, kalau akun yang ciek tu, apo namonyo, yang game-game bebayar, dapek sadonyo gratis. Login dengan namo yang samo, dapek gratis. Kan udah bali dulu Minecraft samo Geometry Dash. Ndak bali lai. Kalau Gmailnyo beda tu bali dia. Mama, di samping mama jaga tongga. Apo sajo bali udah dulu dah? Iyo. Iyo. TikTok pakai ya. Minecraft mau balik ya. 15 bara? 150 lah. Kalau ndak, kalau diskon 15 yo. Ndak. Bali 15. 150 bara bali tu? Sutan Batu atau Kalau, ndak, kalau mak ayah dulunyo bali sabalun diskon. Kalau Ode bali sasudah diskon, Ayah. Iyo, yang batua hargonyo bara? Yang batua 109. Kalau diskon dapek Dolar. Sudah 15. 109 dolar atau 109 ribu? Ribu. Ribu lah, lah diskon dah tu. Ya, udah bagi diskon. Itu yang akun. Dia jual deh, ya, Pak. Iyo, batua masuk dalam kayak. Kalau diskon setiap minggu, Mak. Bara? Setiap minggu diskon. Itu kan ado yang lifetime dah selamanya. Ado yang langganan per bulan. Itu yang kok lifetime kok selamanya. Diskon lah ya, diskon lah lifetime tu. Eh, ai nyaman. Beko, Ayah Antan mama kama? Mana? Jam 1 nak acara kantua. Segar tu. Ndak je acara kantua samo ayah apa ya? Segar. Pengabsen mah. Ndak, acaranya ndak di kantua. Ndak, absen saya ndak paralu sebetulnya. Itu bah. Foto saya. Iyolah. Agak talek sih nak bah, urang acok anu namonyo acok molor. Tibo awak situ nak awak yang bengong-bengong sajo. Koi banyak yang bagus ko. Udah kiranya teh lemon. Udah minum langsung. Anget banget, anget. Maaf, Pak. Belok kida beko ya. Bisa putar situ, Pak? Oh, ndak. Ka nak iya kaluanyo. Bisa putar situ, Pak? Oh, masuk tu. Situ ado putarnyo, tapi jalan nak straight tu. Mundur beko. Koyok. Gas. Oke, gas. Gue juga suka main Pet Simulator X. Ya, itu juga bisa. Asik tuh. Iya, main nyata itu kayak anak kuat seru banget itu tuh. Bukan, bukannya kayak begini tapi beda. Oh, iko putar beko. Itu pendakian.